Tahukah kamu, kucing bisa tidur hingga 16 jam sehari. Tapi saat bangun, mereka jadi pemburu yang lincah dengan refleks luar biasa cepat. Kucing juga berkomunikasi bukan hanya lewat suara meong, tapi lewat gerakan ekor dan tatapan mata. Uniknya lagi, hidung setiap kucing punya pola unik, seperti sidik jari manusia. Jadi, meskipun tampak mirip, tak ada dua kucing yang benar-benar sama. Lucu, misterius, dan selalu bikin kita penasaran itulah kucing.